Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цӀийнах а йолуш, цхьа зуда хилла йисана Ӏаш. ТӀаккха шайх Ахьмад Зайнуддин Малибари бохуш волчо шен жайнахь даладо и дийцар. Йисана Ӏаш йолу и зуда цхьанна а, оцу ша Ӏаш йолчу шахьар чохь, гӀалахь, юртахь, цига Ӏе ца елла, кхечу шахьаре дехьаяьллера боху иза. Зудабераш хилла цунна, уьш а бобераш хилла, и пайхамар цӀийна хилла, уьш пайхамар цӀийна хилла, бобераш а хилла. ТӀаккха ша дехьаяьлча цу меттехь, дан а хӀума а доцуш, уьш цхьа дӀатесина маьждиг хилла, оцу дӀатесина долчу маьждиг чохь и шен зудабераш вахьа а ховшийна, бераш кегий хилла цунна. Яа хӀума хир яцара теша аьлла, араяьлла, йоьдуш и зуда, йоьдаш арахь цхьа воккха саг хилира боху хенахь Ӏаш, бусалба саг. ТӀе ма-кхаьчнехь цуьнга, и ша пайхамар цӀийна а яра, Ӏалайхиссалату вассалам, ша йисана Ӏаш яра шен, кегий зудабераш а дара шен, гӀийла а яра ша, иштта шайна хьошалла дийр дацара ахь, яа хӀума йоцуш кӀелбиснарх тхо аьлла аьлча, хьо пайхамар цӀийна хилар, ахь дуьйцург бакъ хилар далил хӀун ду хьан аьлла хаьттира бахара оцу воккхачу саго. Ша хьоьга дӀадуьйцуш долуш долу къамел бакъ къамел хилар доцург кхин далил дац шен, элира бахара оцу зудчо. ДӀаело, дӀагӀо аьлла, кхин цо хьашал а ца дина, цунна тӀехъяьлла хьалайолаелла, мажусий цӀарна Ӏибадат деш болчарах цхьа воккха саг вара бохура цигахь хенахь Ӏаш. Цунна лулахо хилла иза. Кхунна дийцина долуш долу къамел цунна дӀадира цо, дӀадичи, дӀаело, хьайн доьзалш бахкош хьайола аьлла, и доьзалш чу а биттина, царна хьошалла дира бохура. Цу буьйсанна гӀан гинера бохура оцу воккхачу сагана. Къематде хӀоьттина а долуш, Ливаул Хьамд бохуш болу оцу байракх бухахь лаьтташ пайхамар а волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, йоккха йина гӀала а йолуш. ТӀаккха тӀе а вахана хаьттира цо: «Я Расулаллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара гӀала хьенан ю?» – аьлла. «ХӀара гӀала дера ю Дела цхьаъ волуш волчу бусалба саг», – элира бохура цо. Ткъа ша ма вара Дела цхьаъ волуш бусалба саг, шена яла мегар дацара хӀара гӀала, элира бахара цо гӀенах. Вай пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьан далил хӀун ду, ахьа ма бохура, хьо бусалба саг ву, хьо иштта Дела цхьаъ волуш саг ву аьлла, далил хӀун ду хьан?» – аьлча, хьайре а хилла висира бохура воккха саг. Хьайре а хилла хӀара ма виснехь, бехк баьккхира бохура элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Селхана суьйранна хьайна тӀееана шен цӀийнах йолуш йолу, йисана Ӏаш йолуш йолу зуда, бобераш а хилча, хьайга хьошалла де аьлча, царна хьошалла хӀунда ца дира ахь? Хьан яц хьуна хӀара гӀала, оцу хьан лулахочунна ю хьуна хӀара гӀала, элира бохура цо. ТӀаккха хьан сом иккхина, хеста вахана шен лулахо волчу вахана иза. ТӀаккха кху чохь селхана ша волчу тӀееана йолуш йолу зудчунна а, берашна а хьошалла дирий ахь? Дира ша. Ахь дина долуш долу хьошалла хьаоьцур дара ша хьоьгара, я 1000 дашо ахча, 1000 динар, и дукха ахча ду, 1000 динар хьуна сагӀина лур дара ша, элира бахара. Цхьа а 1000 динар ца эша. Я дерриг а дуьне ахь дашех хьалдуьтча а ца деза шена, элира бахара цо. Вай, хӀунда ца деза хьуна? Хьо бусалба саг а вац, ша бусалба саг а ву. Шеца бакъахь ма ю ял, элира бахара цо. Хьоьга хьан аьлла ша бусалба саг вац, элира цо. Селхана ша хьошалла дина хилла бохуш болу оцу элчан доьзале, церан беркатан селхана охчуьра со е сан доьзал вахьа бижина ма бац, ислам дин чу баьхкинчул тӀаьхьа бен. И хьуна гина долуш долу гӀан шена а гина хьуна, и хьуна гина волуш волу Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена а гина хьуна, и гӀала хьан ю аьлла, цо шега кхаъ баьккхина хьуна, хӀара дерриг а дуьне хьан делча хьуна ша дӀа а лург яц хьуна, элира бахара.